bendingulamntana mna noba sihleli like ngonkhula sihleli singamachita xa kuthulekile ngathi lityala lam ba kutholelwe ndono khona like nandihlele nje acinga uba emana ndikayibona imbongi egay uba imbongi noyeka oqina ithi yina so ingathini nje bandipha emsebenzini ndenza le content yam baphele bendixotha but njengoba bendixotha kanti zawubizwa kwaShuga Mama. Then the concept kaShuga Mama came ke nansi concept from them. Let's shoot a story to Sugar Mama because already look at story. This young man is dating an old woman on abandoned abadala kwakulendwana. You have the story there. You can run that thing. Idrama yodwa kulona. Sifuna ubelinxila manje elinje ndayidlala lokho zibene nomalume wami ohlupha gqithe kuthiwa ngoVahito. Once inxile le yapha endlini yohlupha uMagriza. Mr. Theni ngabalwa iskini dlala. Fune sixoxe lonto njani Vulkhaya ubungekho izolo elinye ngoku sakubala Phathi ngihlalaphi. Funa ngoyo lonto uba uhlalaphi. Then ngoxexelela uba hayi umdala manje uyapha alile. Njani mali? Yaboyeza we. This is a bit emotional for me because as I said when I started this thing there was water fire and all that. So in a way ndikla era yabo. So later on uThixo devonini asakulibelanga now noLeah ufikile kule ndawo. 10 yakho ngoku. Tusaya phambili futhi. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Uzwakala nganeno ngoba ufuna ukuphoswa yilento uzikuphathela okuhle kodwa ngena Mabuderi mandinamkele abeNew Wave podcast kunjani mahlotmani Siyaphila mina kodwa right sibahle bhuti kuhle nakuwe hayi nam ndimhle ngapha kodwa ke basiqale so lena i-episode yethu nzake ndiqale ngawe Leah uLeah simazi ngoku phofu thina seke dibene noDafaya nantona asimazi ngaphambili mhlambe xa unothi usicacisele ngubani uLeah uzalelwe phi kwaye ungene njani kulomkhakha wakhe uLeah bona kaNqaba ezalelwa kuCendani dawuna nencinci phanga seGcuwa eButterworth but ke ukhulele nase Northwest kudawunana phakathi eClerksdorp eOkney then industry ke leni kuyo which is stand up comedy and now sendi filmmaker ke but ke singayiqala pha ku content creation ndiqale 2017 but to decide all that decide ngo 2016 but ke ndaqala ngo 2017 as a stand up comedian but ngenxa yendawo ndikuyo ke which is eClerksdorp konqalayo engena stand up comedy industry phayana so ndangena ndawo yokusenza kanye yabo nda advisor ke by a friend of a friend by phone uthi ufuna uqala comedy wawungaqali i-content there's into kuthiwa i-content nowadays at that time ke kwakhota fire or Fresh ngobese those legends zabo because zala xesha mana mina because ngaba bayiqalayo le way I can say Osifio Lutseke so ndajoina ke kula era yabo ndaqala i-content yaspana ke content yanceda to push also the stand up comedy side so ngoba ufitshane angokuli because you started this thing phofuthina ngokubona kwethu ngokwefone mhlambe ungathi ba ngompilo womuntu uyi1 mhlambe wako inspire ishaye kakhulu kasi usungitsala kancinci nje imic isonele ngakuwe when inspired to start ne yes do I have one I doubt so what happened is njengomuntu othuleke mina ngendalo right so ndihlala with this brother of mine uSthembisa so kuye ndi too comfortable so uLeah uzambona outside pha endlini nalo sendlini ohlukile xa ndihleli nayo ngomnye umuntu like ndiyahlekisa ndindwebile pha kuye but outside that ngomnye umuntu so kuye nani out endwebile endla ndilahisa qhole out yabo ithi kuye funa ukutry stand up comedy ungalunga kutsho qale le xa ithethe into
inhliziyo yami already seyinayo into ebubuyithanda le understand but nebona bese khona ngathi ndiyayithanda because ndiyithandele way ndibona iadvert ye stand up comedy eTV. So le ntwana is stand up comedy and as le ad ayenza for AP company but is stand up comedy neliphupho bani practice aphambi kwesipili then ade ibona efika kula crowd yayibetha indayithanda la way yabo. So uthe ithetha umjita le uyithetha into engqona ikona indawani bingathi yabo qha ke ndingiloliya musani not encinga into ze stand up comedy. So ade ithetha bengqona okay. Yeah, so I think lo yanqazana anothi mhlawumbe ndabukela kubani artist ethile ngabe ndiyaxoxa because kwelo xesha comedy ezininzi angazazi. I-comedy esasizazi thina abantu bangalandeli i-comedy at that time obvious zamazi usikhumba Mashabelo salesman 3 qa yabo xa kuthethwa ngobani ngqona ndimazi kwalo mntu xa usive kudala lo mntu ekhona is big kwi-industry yabo so nayo nyani i-comedy not yayandi inspire hayi. First time you post a video and then kwenzeka ntoni kuwe? That's 2017 just after ndiyeke komsebenzi because bengisebenza ku-retail. A plan was to go back to school and do a tertiary. So after that, out in advisory, like by phone and the content, there's a content nowadays called a fire cover. So I post my video, post it on Facebook, go bang on the 30 layer. Hey, then money or WhatsApp. Yes, boneka apa. I want to have it all lenza. Abanye bayanqanda hayi into nezenza no. Because kufanele we because muzungu umuntu tuleyo uzilungele. Into engqondo uzona uzithetha. Ayinqanda abanye hayi yabo. So I'm like okay ndiphinde yesibini nale yesibini bamntana phone le phone ibona ivideo yakho ndawaxa ndiyakwazi into ekwenza kantoni ngawo. Okay. Yeah, so there's a mixed emotions now because now you recognize ndiyabona ngoku I'm like yo ndenze ndoni because nabanye abantu bayanjudge kule ndenza bayifunda into lenza ayifani nawo le abaye bathi hey ububhanqe unsu emkha wenzele uyakhe siyibone yaphela so hey lo way back say ndisifake endweni ngoku but ke ndaqhubeka ndayenza mina kwathi yeah. Wow. And then you moved to at Joburg when? Into eseJoburg into recent I'm because at that time not twice most of the time qha ngenxa yokhula ku social media I'm traveling a lot kunzima nokuyibona bandihlala because most of the time say Eastern Cape there's a gig Eastern Cape kanye Cape Town gig Eastern Cape then ndilenda apha eJohannesburg so ndihlala mhlawumbe phako 5 emajiteni yabo so into eseJoburg ndimove ndisebhayi ngoku 2 years ndisebhayi I think so enye 2 years been said Joes before nzabe by so that means it's 4 years back but kakuhle yeah 2026 let's say 2023 2024 they said Johannesburg. Okay. And then stand up comedy to start uqalele pha ke. Yeah, so cause no ndisiqala ngipasqala 2017 I thought to assistant. Oh, and not already I'm pushing. Okay. Qha ke ngoku ithi into yami xa ndihleli pha eNorth West but efuni le ndawo kuye no man. You need a place apho kwenziwa le way. Yabo uzokwazi uzidibanisa nabantu. So ndisecangwe eJoes xa ndise North West because it's 2 hours away. Oh, like manje ehlala eJohannesburg because there's acting, there's stand up comedy so giga every day. That's how I see it. Ngabo like say even amajitens izigits of fire baphayana yo I left him ndayibona. Lucky pa kuphi khona. Ngawuyeka isikolo wena Hotman uyeka umsebenzi phofu uzixelela no ufuna ukuqhubeka nomsebenzi nalo ne acting. Kokwenu bayithathe njani uthi basajongela ukukhulu ngoba abayazi lento yakho biza uhamba njani na ngoku uyeka umsebenzi and awusafuna ubuyela esikolweni baye bayithatha njani? So you know efamily kho singabantwana sonke balomzali siyathandwa sonke but umzali abantwaneni bakhe uyambona lamntana afuna to special but khona mntana amthembayo qonda i-decision making yakhe whatever ifuna lo I think uyayazi lento yenza so luckily enough kumzali wami ndibe ngulo mntu njalo so umama always consider already ngicinga ukuthi because ngoledi yethu umuntu bendiphila nayo time wasweleka kudala. Okay. So already condisithi ndicinga ukuthi uyamamela mntana nami kodwa lento yakhe but khawenze yabo so because even after matric angikwazi yeteshara yabo ndazama iSpani retail ndakwaSpani ke retail 2 years after that ngiqona undergrad already ndicinga ukuthi qha ingqondo yami ithi ke ngizobuyela esikolweni yabo nanze into yamenza ba kube lula vuma ndiyeke because ndandizixela ba zothatha whatever package endinayo bayayisenda ndiyo register because nandibethe imali ye-registration kwaqala. So ngizaba nayo imali ye-register ndingene tertiary then ngandipha tertiary le into comedy into ezayiphusha kamnandi zazi ba ndiyafunda ndine career endiyizamayo so nami izilenza izama nje iyanspanela. Okay. So zayiSpani ke lo zayipass kalonto bandikwazi ufunda ndathi ndiyeke iSpani ndifumana kwayizo mali ndihlele ekasi but ke luckily enough yaSpani ke iComedy. Wow. Kin
kukho lento ndihleli icam kwakho ithanda uhead abantu and ndiyacinga uba nayo sinomnqweno uba ke simazi kakuhle man uphanjila naloma ndimbiza kakuhle uphanjila kanye uphantshile andilodayere wona gothi so aliphanchi ndinguphanjile ya uphanjile ke si stage name okanye mandithi is one of the characters endidlalayo kwezinto zethu zezikits uyabo yeah so ugama ke lona umandisi elasekhaya yeah Balufana umandisi Machaya elinye ngalo Lombi asufuna ubizo Lombi yakabise la gama ngoba so wena ke Machaya Lombi lelo gama ela yabona ke li uyinzalelane yapi ukhulele iphi kwaye lento uyenzayo udibene nayo phina and ndivile ezininzi into ozenzayo kodwa ke sawungena kuzo okay umandisi Machaya bhuti uGadebe ngowapha kula mhlaba seBhayi ngokuzalwa ke so ndazalwa manazalwa yazazalwa kwasibhedlelo yazalwa endlini kucandana sis yeah ansazi isibhedlela oh okay no so ndazalwa eLivingston eBhayi yabo ndikhulele eBhayi ndifundile eBhayi ndolukele eBhayi kodwa ke ifamily yona ngabantu abasuka bezodlala eBhayi besuka engqoshwa kwaTokosi eBhongweni kwaNdaba yabo ngabantu bami ke nabo ingqoshwa ke Xayiphedi umkhaya umkhayine ya bayathanda izonto ke pha so abakhaya ndabaheda so ke ndingulomuntu ke xa ndisithi mina ndixeleza imincambo ndingwaseBhayi uyabo ndilibinary mina uyabo so ya ngumandisi ke lo so ngokumandisi udibana nayo phike ngoku lento yakho ye-acting kwaye ke nomculo lo okhokala uba ngumntana othanda ubukwa othanda ujongwa othanda ukwenza into phambi kwabantu because bendingulamntana mina noba sihleli like ngonikhula sihleli singamajita xa kuthulekile ngathi lityala lami bakutholelwe ntoni khona so I was the one oma phambi kwabantu ndiba entertain khana ningayazi ba stand up mina lanto ngelaxesha so ndime phambi kwabantu ndiba entertain ndisemncinci kwasekhaya bengingulamntana ohlekwayo uyabo uhlekisayo so apha kum ngaphakathi ndayibona uba ndinayo lenhlansi indisa kule ndawo ndingayaziyo until ndade ndangena esikolweni ku primary esifuyiseni intermediate school eMagxaki eBhayi so ndangena pha esikolweni ndingilomuntu njalo uhyperactive uactive na kwinto ezininzi yabo so ndadibana naye ke ngoku into yedrama esikolweni esifuyiseni because phana kubekho idrama classes sisenzwa ke ngutishara uChungulwana back then yabo ngoku uyangutishara uZulu apha ngutishara uChungulwana ngoku so wasiqhuba ke ne-acting so yazi idrama classes ezenzwa ngabantwana baka grade 5 ukunyuka so if uku grade 4 ukuhla you can't because sengumntana uzobethwa ngenxa yamaxesha nentoni so beninguloo utishara uhlala mina ngihlale kwesivileni uhlala eDwesi so imoto yakhe xa ekhwela gqitha iCreech emntaneni yakhe then iyobeka thina then agoduke so utishara besenza idrama esenze rugby so ndizenza zoyi2 ezanto zenziwa ngutishara ngidlala irugby business drama ndiphuma kwadrama ngo3 siyahla sileqa ebaleni siyojima irugby ndibuye nomenyeri so ndayiqala phana ke into yodibana nento yoba ndiyazi ngoku lento endiyenzayo it's acting or is entertaining abantu yakhula ke yaveza ezinye izinto ezilapha kum ezininzi uyabo so otherwise ukuzazi mina abantu umuntu obelonga ku screen okanye umuntu we stage ndiqale pha esifuyiseni wow and nithe chuke lento yena ke okwaziwa kwenu kahle phofu ngabanye abantu easy souls bandicinga mhlambe ukudibana kwenu nomnye ndimlibele ke ngoku uMakhado uSibusiso Mkhwebe nithi ngibani kanene ka umbizayo Ras Makhado yes xa nidibana no Ras Makhado nithi nenza ntoni ngela xesha nibeka nefoni ngaphambi kwenu ngosiqala udibana thina so uMakhado ngwasexesi so ufike eBhayi na 2017 ezofunda yabo eKhaya sazange ngela xesha so wafika wenza into yakhe so ndizodibana naye ke ngokumnesitratweni because ngelixesha ku lockdown 2020 abantu bengaphangeli benga-shutdown kuvalwe zonke izinto besithanda ke thina uyodibana pha ecangwasekhaya kukho ibala pha sidlala ibhola pha so Makhado ndibene naye pha uyabo but ke ndabe ndimazi uba yilata ihlala pha Shohrotman nje areeni uyabo enqanya because bendisoloko ndingumntu ofani yabo so ithana yena nje ngibe mdala umdala moskum but ke bekwazi uhlala nam side sibe bayithunga olhlobo yabo so sidibene ngalo 2020 mina naye ngecontent njani sidibana kwelibala sikhaba ibhola pha
so amongst ababantu ibe bandimnaye aba throw jokes kuhlekwe yabo ibhola xa ingakumza uthetha too much ingani zawuscore kodwa nizoscore andingumdlali webhola but ungacinga mfana bande dlala cause umlomo wami number 10 lo cwimpu so bendizeza type so sadibana pha isadibana kosiphela sihlala komnye umjidi kuthiwa nguScala chom yethu so from Gloscala uScala yebethanda uproduce umculo ukhande from scratch nonkuza ke bonke besenza la we then bebezi producers zami ngela xesha bengayazi because bebekhanda kuthiwa khayijonge efondini ndiyiculele beyihleke grand trend apha area nicime bizezo we so sadibana pha sizi creatives kakade wafika ke ngonomakhato kuba sesincanyweni sadibana pha it's whereby ke ngosazibona basiphambene soyi2 amongst ezachomi ezininzi sazikhuphe ecaleni saphela sidlala soyi2 yakwazi mosinini ba 15 year rush but i3 yathandana i2 ihamba kunye so sadibana decide ke into yoba masiqale content siqala njani mna bendiyenza kakade content because 2018 ndayenza ndayeka because of ndangena phone ndingekho lawe ku social media andithanda ngocofa mosini ndilapha ezijipsini mina nalapha ekubukelweni yabo so ene phone yenomakhathi so 2018 ndayenza ndishuta ngabanye abantwana ke ngoku ndandifunda nabo yabo benishute za trend video nje esikolweni high school ngelo xesha za trend video zaphela kanjalo ndandinalo iphupha loba ndingayibeka on screens dibana nomakhathi ku 2020 izwebhana qomba iphambene leponi and mna ke apha ebomini bami kudanda afuna ipartner umuntu enza kwenza naye lento if sinobalisa ngami zininzi izinto i-groups endizivusileyo zacima abantu endibafundisileyo icula bacima yabo zi-drugs nentoni yabo so ndadibana nomakhari ndabona uba lo muntu uyayithanda le way so wabe nethanda i-rap because besirapper then I introduced him kwi-acting enentloni ke ndishuta izikiti ndithi masikhule efondini uhambe ngogaga mna zanxiba isimama singene ezigubeni ube ngathi ufuna umpetha something like that so wabe nentloni kwezinye ndithi masingene kwelidama efondini sivele kangaka efondini izawutrenda la yabo so waphela apha engena ke ngoku wayi-understanda saqhuba kwavele ii-souls ke ngoku i-content yethu. Oh wow. I'm sure noba leyayivele wena luya ngela xesha kuthini kanene leyana ithi lapho ubonga khona uNzolo I think iqale apho kubonakala bathini engathi obubhanqa sibenzayo buyasebenza anotsho wena Brian because uZanzolo zikhona ezinye ividiyo ezininzi ngaphambi kokufika yena cha uZanzolo ividiyo ndandoyenza la ngizihlele nje acinga uba yemana ngayibona imbongi igay uba imbongi noyeko oqinithi wo yina ithi wo yina so ingathini I did that yayibona abantu bayayithanda that masiqhubekeke mshana masiqhubekeke saqhubekeka wabeke zikhona ezinye but zingatrendi le so ndizama ukuthi uZanzolo nguye owenza abantu bathi hey liponi le phambene khona phela nto zanekuhlaleni ndifuna uyakulana kumbuzo wena bhuti wami ndikhalela undithathe ne ngaphendula nangoweta liya ne undithatha kwi-process xa uzokuza nelantoza ne show yakho ne ufuna ubhala phansi i-comedy yakho kandithatha undisa kwi-process yobhala i-comedy uyazi njani uba okay no lena ndingayikhupha iye ebantwini no lena ayoyokhutshwa iye ebantwini uyudecide njani so kwalami icala most of the time ke mna ndizibhaleli in terms of ndiyacinga abantu ofika ndithini zi-jokes ezifikayo kum so xa ifika ngqo funny le way remember ke ndisahlala ndedwa and uyithetha kusafuna ndiyise ebantwini so but ndinenkolelo ethi xa ndi-convinced ndibe funny it's a matter of ndisebenze kuyo in terms of delivering ba wena uyi-understand right so most of the time andibhali uba ndicinga uba yo kanene funeka ndibe neshow kanti ndizawuthini izawungena so most of the time mna iyazifikela nje into eyijoke ndiyibone engathi iyasibhala ndiyibhale phantsi just for ungayilibali and ndiyi-practice the more ke ndiyi-practice the more ikhule and the more ndiyi-perform the more ikhule so yeah zezo way into ezinjalo i-creativity nje ezifikelayo uyohlule njani uxolo xa niyibeka njani uyohlule njani i-crowd yakho xa usowuzilungiselela uqonda no ndiya kwi-crowd ethile ngoko lena yijoke ebekusuppose ndayikhupha ngoko uyohlula njani i-crowd nee-jokes zakho ukwazi uzibhalansisa ukwazi uzisebenzisa zawuthini kane I don't know depende mhlawumbi uyaphi I don't know ubuzo wakho njani mhlawumbi ecaweni uphefoma ecaweni mhlawumbi uphefoma ecaweni uba uyophefomela abantwana tricky ke abantwana ndifuna uyaphi
So let's say ica obvious awukwazi ufika uthuke pha, so you need just ii-jokes as clean Uzicollect ii-jokes. yeah. Most of the time ke xa ndiza ecaweni ndinazo ii-jokes ecawa, like ndisebenzisa zona isikakhulu, andifuni nobe ndithi ndizawubhala enye into but ndine-set yam nje ecawa yabo. Then if uthi abantwana yabona abantwana bafuna ke oomandisa yabo because andinayo laa character mna yoba sisibhanqa. Oh iyashiyana. Yashiyana. Xa uzodinga abantwana bafuna uku-acte like ube sisibhanqa kulaa ngqondo yabo. Awukwazi pha ube serious uba balisa amabala bakuvana noba udina abantu abava nee-punchlines ejoke yabo. So buzodila nabantu bafuna ngobe nezi-character zoomandisa ube yini balindanise yabo. Liya Yazi benkade ndingayazi noba zikhona ilantos ii-difference ee-characters kwi-acting kulantos kwi-comedy. Ezo characters angazi it's you as a comedian. Ilana kuthiwa finding yourself ba okay I'm able to do this like this. Yabo i-crowd indireceive kanje. So umzekelo mna if uthetha ngamehlobo lo muntu umbonayo lo muntu uzawuphinde umbone stage. Fike ngincokole kanje nabantu ndibeke ithi-joke ihlekise bayahle bayihlekisa it's fine, it's cool. You know, then you get abantu bafana uDamsiyane, you know, bayagalela bayaphosa yabo, banala voice idemand abantu imamela inkani yabo. So zi-character nge-characters and as nsitsho it's you the immediate usifumana ubuwena ibalula yonke laa nto ungabe uzifake ufuna uba ngumntu ufike ngenye imini ndinguDamsiyane yela abantu bazayibona beyayikho make siye kule nto inidibanisayo man. Singakhange siliwestern exesha lento inidibanisayo uSugar Mama. Mhlambe if you can tell us a bit okanye more ukuthi mhlambe yintoni mhlambe inspire wena ukuthi ucreate uSugar Mama. So nje minjilo ba uliya kudala khona since from 2016-17 yabo, and ngwaqalayo uliya uqala exelelwe ngabantu abathile bakhawujonga abantu abathile which is Otafire yabo. So la majidoko ndiwajongile ke and ndifuna uba kwesa space sabo yabo, and bazenza ke skit and they gave me good quality at some point whereby le way iseso skit man, it's a proper thing, film le landelekayo yabo. Then I did my own skits nami ke ku YouTube back then ndazenza, but I always knew I wanted something man ezaba story silandelwayo yabo. Iskits into nje icinga ngoku 5 minutes trend iphindile bindikhalela story, you know, and into eyayindispire kuloo nto ke was uMthandeni yabo. I always mention him because kwena mjita wandenza nda-inspired ukwenza eli hlobo ndenza ngalo. MDM is one of the guys naye He's a very successful one. Lamajita akudala yabo, but umjita took enye direction oba aye kwelicala film, you know, proper production, story esilandelwayo, like it's proper. Yeah, with something ukwazi uyibukela. So skit uba ubukela 5 minutes. A series. Yeah. So nansi then inspired sometime I want something enje ku YouTube something ezobamba. Then ke the more iminyaka ehamba sesisondela kwaba 2026 sesithi no YouTube besekhula like content wise South Africa beseyikhula yo yandiphusha more on, but I need to go back to YouTube because by that time send bubuye kaga lapha ku YouTube like I must go back, and the only way to go back is to have this kind of production and elendinayo engqondo ndicinga. But that time ngamcinga noba nguSugar Mama wangibani le production, but I know but I need to go back with into solid ezawulandelwa. Yeah, because remember there's already Omeg G now, there's some MTM. So kanibona ezawenqo nansi manje ndifuna uba pha yabo. Yeah, so Sugar Mama usuka apho, but at that time ngamcinga nguSugar Mama, but usuka apho kudala into endifuna yes. And then uzomcinga nini ke ngovuthwe nini ucinga udibanisa njani nabani kuze yenzeke lento. So Sugar Mama remember after Jozi ndizebhayi ebhayi ndimuva ngesikolo kwisikolo kuthiwa the media workshops efilm ndiyokwenza ifilm and production yabo. So xa ndifika phaa ndidibana nalo mfana unedread uSkelem. So sidibana masimphigama singambizi. So sibonane phaa esikoleni because beseqalile i-content naye at that time, you know, besenza some games, thatha abantu basekazi kudlala i-games kanti bandiyibonakala kwi-social media, you know. Yeah. So ndimbone esikoleni nansi le out kanti naye yandibona atache ke ngoke mutual friend usicela bayisesicela ndibona uliye Skela man, ndiyafuna azovisitela i-games zethu yabo as a celebrate into which and you celebrate watsho kwathi size celebrate that time. So saya ke sodlala ezi games with was Otafire, who was there kanene umuntu wayekhona uZeyane say yeah. Sayodlala ke phaya and then ndidibana kanjalo ke noSkills basincokole kahle, but sizodibana kahle ngoesikolweni yabo because seseclassini 1 senza le way ye film song.
sinokole efonini ukule way nami ndikule way and ke ngoku wena production wise unazi camera equipment yonke into yabo ndinalento mina ndiyifuna yaba I need to go back to YouTube and with a strong thing mntakwethu and ndifuna kuseconds yathi le ndoda hayi up for umsebenzi ifuna lonto nayo ibidinga someone ofana nami life and ndake siyadinga nto kodwa then the concept ka Sugar Mama came ke nansi concept fundeni let's shoot a story sithi Sugar Mama because already lokugama se story this young man is dating an old woman onabantwana badala kwakulentwana you have the story there you can run that thing idrama yodwa kulondlo that's how that thing came about but I knew ba if this young man mncinci nasebantwaneni balomama idrama yodwa into ozoyilindela that's what we getting now idrama xa yeah and abantu abaninzi I think ngabantu abalandele lo mkhakha sithetha ngawo we content creation banalento bazimani bezibuza yona because nina niya collaborator ne nguwe nguskelem so they wanted to know ukuba ngaba ngokunaniqala nigqibe kweziphi terms ni sign endoni agreement enjani nisebenzana njani because kubonakala ba indlela nisebenza ngayo yeah I think udibene mfethu singazenza zonke izinto terms nento I know ezo zinto ze right sign phansi because abantu bajikela singavele sithi kwangwesezingcaba zikaThixo kadibana abantu abanenhliziyo ezilungileyo abathobelanayo and abafuna into enyana bayazile into abayifuna and nehlo abazayifumana ngalo yabo so ngizama ukuthi ngosiqala remember sikayazi nadle ngibiza izaba succeed na so akho into esathi siyasayina siyathi nifundiso sebenza kanje siyasebenza qha yabo kuyaspana qha and senze londo nyani kwaspaneka yabo so kwadibana nje abantu banenhliziyo ezigrand abafuna usebenza and they know what they want and how to get it noba kwenzeka ntoni they're gonna push that's what we did mla kodwa akho nto sayisana phansi sasidibene nje esikolweni sizi students so sayina ntoni kwaqhutya umsebenzi qha anika nangoku niseyilom ngaba bantu banjalo anika signing so noba sayinile na yapha ngathi sayinile man okay ni collaboration kulikahle nami but ngathi khona yeah at some point niyafuna nifikelele pha because yeah into ezinjalo umnansika uphanjile ne ndifuna kusiye kuye ngoku ukuze kube kanti uyayifumana la role yakho phayana ku Sugar Mama kwenzeke njani okay oqala komani lagxothwa esibhano yeah yabo okay but ke xa sithetha kahle wena khona bendispana as a security ndigada I think bendiqale ndasiphangela kwaPhamalathi di security apha then I moved from Phamalathi ndaya ku African Security yabo so ngexesha ndiphaka Phamalathi bengeka like kwanami bengeka mazi Sugar Mama yabo but ke bendibazi okay uliya no Daskelem yabo so ndasuka pha kaPhamalathi ndaya ku African Security so then pha nje bandiphangela pha ndiyaboniswa le drama idlalayo yalapha eBay Sugar Mama xa ndiboniswa into yapha kumthwa nguKhila andibonisa uKhila le way hey khoma jonga yabo nawe wenza ivideo mosejonga oDalia babethe ifilm ngoku iphi le way ilapha eTinarha le way ndiyaqala nona ndajonga apho so actor apho him yes hata yule we segqibile nathi ngizakubonisa then ngokuemva koko nami ufuna uxoka after that wena mliyana ndazixelela mina eyam iCV yongena pha kuba manipushe until yena thukuthezeleke ndim andibize so ndapusha ndipha kulomsebenzi ndikuwo because xa security andifuna uxoxela ichance ayikho for lento siyenzayo yabantu bandiphi ngo bezothi maningene ngoku6 ubantu banonxilile zo standby into ezilawi so ngondipha ndivaleke kulandawo because bendikhatha ndedwa pha situkthe sami mina bendisigcina beniphatha itripod emsebenzini nobhaka ogcwele iathayi pha emsebenzini la leza mina zithiwa man patrol ndibusy mina nezi content yabo so nje bandipha emsebenzini ndenza le content yami ndenza le content yami yabo emveni koko ezibhoni ezi zizinqeshileyo uzayibona baye manje umuntu akasebenzi not that ansebenzi cha uyayithanda lento yabo zamaneke nazo zinithutheza bafoni utena ungayezi kamereni wena ekutena ungafoni unga8 phone yale way yakho ngakwenzela imali phone suka kulento yakho yobu security phone no bezithetha kezo way but abendibona ba indlela yabo ithi ibhekaphi aba yabo bakusawe direction right yeah ewe it's a blessing ye discuss because baphele benigxotha but njengoba benigxotha kanti zawubizwa kwa Sugar Mama wow yabo la process yoba baza ngixotha ndafumana konke icall baye hayi manami waqoqa ufuna usibune yeah nathetha nosibungu because wayesengena kuqala yena yeah so thela nosibungu man hayi man nophanjisa akakhaza sogobo kwathini and then ngobe kusenzeka lento yabo so I think inoba ndashuta kayi2 ndiphangela 2-3 then okwesine
i-supervisor zami iibhose zami zayibona laa nto yam hey intswambo lewe suka fonini wena kabona emva koko ndachukelwa kuthiwa wena 30 minutes yonke bekumele uyapatrola wena uhleli ushuta i-content aba bantu kuqala bebefika bandijonge ndihleli netribe kuthiwa hey this is good we like it keep on ngokukhwimbiza evuthwayo bandibuza izinto niyayifumana imali phaa ndifondini ndayenzelwa nje iyele nqeliphambeneyo but ndakhawuleza ndaresigna ndangena apha ke ngoku kushuka mama. And i-character yakho iyathandwa kakhulu ndike ndayibukela eyona abantu bathetha kakhulu ngayo ngasithele thuphe nje ngayo wena uPhandile ngubani pha kushuga mama kumuntu onjani? uPhandile akekho kushuga mama uRhadebe yeah uRhadebe lelanxila ulibonayo kumuntu osoloko osola abantu nje uyabo and eyona enemy kaPhandile yokaRhadebe nguye kuRhadebe uyabo ngumuntu nje lo uyazoyisa kwa yena uyabo that's why umbone kulula nokhala kudala waba depressed uyabo but sewazixolela wazixela ubungumuntu lawi uyabo xa sithetha ngala character pha yabo lelanxila lingamameliyo yabo lidelelayo kodwa lincinci uyabo ungantweni othile but ke the character kaRhadebe kumalume kabani nabani napha estratweni because if uyaqaphela laa nto yenzeka phaa yonke is just an everyday life yabantu abayiphilayo ezindlini. There is a family out there enomama odyula nomntana then kushuga mama lahlobo ingalo so uRhadebe ngumalume kabani nobana oyi-black sheep of the family abamalume bayi-need but at the very same time uyabhoxa uyabo so bendinabo koomalume balawi so that's why ndakwazi uvele ndiyidlale lula xa kuthiwa sifuna ube linxila mani elinje nelinje ndayidlala lula cause beninomalume wam ohlupha gqithe kuthiwa ngoVayito once inxile le yapha endlini yohlupha umagriza Mr. Zam theni ningabalwa ezityeni dlala fune sixoxe loo nto njani Vulkhaya ubungekho izolo elinye ngoku sakubala but ndihlala phi funeka uhoyo loo nto uba uhlala phi then ngokuxexelela uba hayi umdala mele ubuya phaa alile njani mali yabo ezawuwe so bebe bayithuko manje phofu ke umalume wam benjeyana uVayito umajor benja nomakazi wam uNtomboxolo bengabantu balaweke benxelile so that's why ndavele ndablenda in lula kulawe yabo which is omalume real life yeah. okay so ayithatha wazinxiba phakathi kweza hlangu za abasekho ngoku uRhadebe for bona okay all right singabuyela pha kuliya okay masibuyele apha kuwe ke Buderi mhlambe wena masithi ke ngoko the first season xa uyibhalayo ibhalwa nguwe wedwa kanye ukhona abantu osebenza nabo? So the main writer, then with the help of Skellen kulonto ndiyibhaleya alungise loo ndawana ithile okanye suggest uba yazi bendicinga sithi yeah but to say mbi-writer I can say that ndimoyibhalayo yeah. So uyibhala i-season from kwi-episode yokuqala uyotsho kuyokugqibela okanye wenza kanjani? So ndiyibhala yonke isistory already esesibhaliwe then they break into seasons, from seasons into episodes. Yeah, so asinazi episodes esezikho zininzi sibane sesibhala mhlawumbe sibhalela inyanga but story sona siyasazi bafuna kwenzeke ntoni until ekugqibeleni sesiyazi nesiphelo sayo basophela kanjani. Wow. Yeah. Mhlambe onye umuntu akayazi kahle bayathanda abanye abantu ubuza lamibuzo mhlambe inje lena xa ubukele mhlambe i-series esesaziwa already o Generation and Ndondoni bathi umzekelo xa usowubhala i-series mhlambe ke ngokuqashe abanye abantu abatsha uyazi ba uzoqasha abantu abatsha nini okanye mhlambe uphoqa ngabantu ezumbhali because uyaqaphela ba manje umzekelo unoRhadebe ngoku and then ekwambe kwexesha sesibone onye umuntu omtsha kuye kwenzeke ngaba mhlambe uyazi ba ngexesha elithile emva kwe-episode ezithile uye uzawutshintshwa ubani okanye uzawuphuma ubani emva kwexesha okanye kwenzeka zizo zombini mntakwethu kukubhala kwakho ngamanye amaxesha okay funeka ahamba uRhadebe aduke kuthiwa ulahlekile okanye u-10 then angabikho ixesha elide mhlawumbi nale sesisitoro sasifakayo bakhangelwa uRhadebe athi gqi uRhadebe ngamanye amaxesha ibazimeko komuntu mhlawumbi aphume production etsethu xabana with the production or whatever yenzekayo funeka ehambile so lezo nto ziyi-2 udile njani ke ngoku nomuntu osenelantuka yes istory sakhe i-character yakhe phofu ayipheli uyudile njani kanje and uyathandwa ngabantu ke nyani
Man kayiface incam lonto I think kuba nisithi istory ndisibhalile engqondweni sikhona ne but asikasibhali ngokwescripts sibane sibhala nje mhlawumbe iscript ezi6-10 so that sikwazi ushoot so if ingenzeka into njalo ndicinga uba konyanzeleka sichangeile istory lapha engqondweni sonke yabo konyanzeleka because remember lo mntu naye uzodrive istory funa kwenzeke these incidents ekhona so now it's either what you do you bring any character ezodlala the same storyline but not the same character yeah I think isikhe sayenza lonto oyanda bayazi sendiveza nje secret zethu isikhe sayenza lonto leyo kuba sesigqithile ezi episode akhe ndingakwazi unihlebe so there's a character yethu kuthiwa nguChase phayana ngoku you know he's bayamthanda abantu naye you know uChase has been kwiset yethu banevela nje kancinci ngana character sesiqinde banevela kancinci then sabhala sibhalela one of our characters siqhela umbhalela kwenzeka something ebomini bakhe funeka katsibe some not ba akatsibe angabikho la veki sishuta ngayo and already as episodes ezibhaliwe siyashuta ngengomso uthi lo mjidi mntakuthi kwenzeke this and uzikwazi uza like how do we do this okay we take the same storyline sithi Chase kuwozodlala isi storyline but awunguyanga lo muntu wena okay uChase lo simazi kwese story sethu but now you're going to play this character elhlobilile lo mjidi bezongqonqoza ppp kwaMary afune uGadebe uphi kanti uGadebe sezilalini izodlala nguwe lonto le so lamjidi uhamba noSem ngoChase it was supposed to be the character engakwazanga ushoot Manje uthanda uhamba noMakhado ba yeah so ibe supposing la muntu ungakwazanga ushoot uyadlala ngoChase lanto le so ngizama ukuthi you find ways to cheat it yabo into babhlungu lanto iproduction senze uyagqika iscript yonke into kuyoshutwa then kuvela uthi awukho iqalisa phansi iproduction mama kwahlala phansi kuphela so kamnandi thina iselapha engqondweni istory set so siyakwazi ucheat ba okay akekho uGadebe kunto asayilungisayo bani khawuza uzodlala indawo ethile yabo sisasebenza ngelo hlobo ke kwindi challenges ezinjalo kwangosisazama umaneuver alimananga lona kodwa soze bemanje soza kumanda yes nidibene ke ngoku noSkelem season 1 so finding up the actors zoqala yeah kube njani because hey baninzi abantu osebenza nabo maninzi nyanda wethu khumbule ndiyafika eBhayela xesha so bendisazi i-comedians esikakhulu by because ndinzawo zanzogika ku gigs zabo whatever sidibana ku gigs so there's a comedian ekuthiwa nguLonwabo Xatasi aphinda be-actor ku theatre space kakhulu so ithele idea xa sivumelana noXaskis basifuna sishutele sikonfuna sifumene lo Sugar Mama sifuna sifumene abantwana bakhe those are the characters sisidinga at this point because mina sendikhona ezopen 10 Lloyd kanti uSugar Mama funa ukwenza actors akho Lloyd asithumelele lo Sugar Mama siqonda ngityanga lo muntu simfunayo simjonga kanti simjonga communicate naye sisi okay sizawushuta ke nona nkosi asiphinda sithi ngiyanga lo muntu because sifuna igiant umuntu ozobamkhulu nobuliwe mina yabona ngabe into ethe yabo into ebembaha ebusweni ngabimhle ncam yabo qona qhawu sisabane sihluphe ngayi bhuti kaloku nini kanti libanda asikashuti sisi sisabhisa plan le production then until one day sendibalise into then uSim yena which is umntaka Mary naye ndimthatha kuLonwabo omnye uLonwabo kubangane uphara yeah because ngadwa ibusiness acting pipe ngondifikayo ndimtache kuse need man kanje nakanje and nike ngathi wayobhala kula group ke then uSim asiveze hayi ndikhona mina yabo then exchange number sidibana noSim kanjalo uDani which is benginyana mphayana yena kudala enhlupha ke baye licela sisebenze Brahman ngicela ukwenza isebenza nawe ivideo nani basawusebenza manje basawusebenza manje umzulise until ke naseBhaya I'm like kokho into efuneka ndishutile nje content fast I'm like okay done khawuzapha ke sibedele we sayibetha sobabini this is not Sugar Mama into nje esiyenza I'm like okay konke ndibona I'm impressed ikonto sinoyenza kaskizwa I think umntanyana simfumene udala unyana omdala kunami okay so I think la 3 ke yokuqala ndayifumana kanjani kosaqala sila number kosasiqala yeah and how did you manage ke ngoku le crew nale naba bantu ke ngoku abaninzi kangaka la khumbula kaloku kukhona ukuba kufanele batyisiwe mhlawumbe bakhona nabanye kufanele bakhwelisiwe mhlawumbe ke ndiyazi ke nina vumelana njani ke mhlawumbe ngokuhlawulana kwenu ke sihlawulana mfana siyasebenza kwathi kuba siyithanda ndiyaqo hayi ulinyane futhi
udla ngokhala nje athi ufumene nje Sihlola siyasebenza siyayithanda nje le. Dinona budena ndanyanya xexethi nyani eyenza le way ibe yile wave iyo ngokuthando lwayo nokuthobelana because yabona pha itimini nafuna ugxoka wonke lamuntu pha umbonayo ngumuntu ukudale nalentshisa kalo yalento so nam I always say thank to God ba ethumele uliye bhayi uliye bezele into zakhe bhayi I think ebezele nam umuntu benelentshisa kalo lento ngayazi ba ndizayiqala happy bendiyenza icontent yami ne ndaziwa ngayo but into ezaba i-ongoing thing ndizobonakala kokoko yabo and then proper ndizibone nami hayi ngoku actor mo yabo unlike uthatha phone yakho ndiyithi shoot iskit yabo so yeah i-blessing and then kokwadibana nathi sinololuthando sinqaniwe sadibana ngolhlobo so whatever enokwenzeka in future sizawuphinda siye kuyo ngolhlobo ilantoze okay abendifuna nje after nje ejoinile nje phana nje basejoinile nje kuye yabanjani life yakho after that ichinche kanjani okay masiqale ngamqala mna ndiye ndayifumana ipeace yabo ndinawo amaphupha but sike yangathi kum you dream come true yabo kanga ndiyithatha ngathi into esaqalayo because umuntu obawula uba yi-actor mosubawula u-actor ko-generation bawula u-actor ko-scandal yabo so kum iyavela qala iphupha lami and then ke ngokuba ndifikile pha lemi acting ngathi ndiphambene ukwenzela uba as big ntoni zinibona so ndithi naxa siyakushuka mama umthandaze ndithi bawo la ndizawuthethwa nguliya ngicela ingene and ngicela uyenza ndinganayo nokuzigwagwisa nepride nendoni cause this is my birth and this is my dream so andifuna uzidala apha yabo yeah so ndangena kushuka mama after that kushuka mama I think abantu bandibukele ne besazama understand so bandibukela abanthanda but bengakangxoli so after la birthday yami nge-17 kaNovember kwaphuma la post yoba umliyana wabetha ipost ba yo umntakwethu uyazalwa no wish him happy birthday ntoni you abantu ba wish happy birthday wathi gqine bookings ifoni siyakufuna kudala sikufuna yo uyayibetha into kaRhadebe no ndithi wonke aniphuma ngapha kuthiwa Rhadebe ngoku akusathethwa ngesikiti ngoku ba kuyathethwa ngathi uyazibetha mntana kuyobhajoka yabo so after lanto i-recognition kwezinye indawo nabantu ababhadlileyo yabo because bendirecognize as fans abantu abancinci because ndinelaka yothanda zipitsinini okanye kumakhulu ke ndibone za videos zakho zincinci nephanjini lokhetha kulo mntana amunye ayibetha so ndiqombe man ewe ngabantu aba-right but ayingaba abantu ndifuna mna unyathela phezu kwabo yabo so sentsho ngoku ndiyaziwa ngokuba ndiyi-actor ngoku abantu bebendazi ngesikitsi bengayazi uba bazandibhukela ntoni yabo so ngoku after uRhadebe umuntu ebeyazi ba I'm booking an actor for an appearance kanti i-actor tyhini iyacula tyhini yentwana se-stand up comedy akajive uphanjile so binde njalo after ungena kwampha kuye kwabonakala light pha phambili ba there is a light there kodwa ka ukabi nangxaki ngoxa ubheka ezimall nakwindawo ezithini abantu no mandithi sahandle kusheka no mandithi ungathi ingxaki abantu abaninzi tonto but ke kum abantu ndiqale ndadila ngabo ndingekafike kwi-industry because khumbula lo benu lamntana oqavileyo wenze izinto azenza ndiyacula ndiyathini ndiyajiva lipantsula yabo so bendisaziwa but because ndawo ndihlala kuzo i-surroundings zam yabo so ecomplex besikwazi side sibe ne-challenge neetshomi zam ekhumbula out edibana ecuwa siyitshomi yammizi ya sikhula sonke so besikwazi sithi xa siyezi yabuya sifike mhlawumbi uyothenga oyi-1 sime phaka ka-Shoprite ndithi masijonge ngawapha amacheri azawubulisa omnye kakhulu apha mna nawo fumaniseke uba ndibuliswa yi-20 girls manditsi hello so abantu kudala ndikwazi ubahandlisha nasesikolweni bendiyilaa type ndingumjita but ndijomene nerush yamantombazana namajita amaninzi iklasi yonke leya yabo so abantu bendikwazi uba nanzika but ngoku bathanda into yabo bathanda lento endiyenzayo so bafike uRhadebe awuyindawo mandibamba umuntu enditsala ndiqoma ya but maninyamezele so ndiyaba-understand and ndiyabanyamezela uyibathathe njani xa bekubiza ngecharacter yakho uRhadebe awuyobe offended okanye uyobe excited but yabona mna ndibhida ngantoni mna xa udibana nami esitratweni ndingumntu ndingutata Mandisi yabo okanye utaka Avo ndiyahamba pha yabo
then xa usithi once uthi uzodibana mntu nestress sharp and fit bawundazi athi sharp and fit bawubhekele wathi khathi yam nithi come on boy same time I switch on because ubona into oyithandayo so uzaba disappointed xa sithi kusenja yam Ndiyakufumana. so ndithi ndiphuma umzekelo nangoku ubunondiqwaba uliya ndilile xa ndiphuma phaa funeka ndibone phaa abantu ndiyalila Nose fix. ya ufana ne-leader yekhaya xa usenza into yabantu because remember le nto ayisenge yethu ngongeyabantu Yabantu. so funeke And sibanike le in-demand. nto bayifunayo Leah boy. Ndifuna uya pha wena Talia ne. Uye uscout wena ulanoze xa ugqiba ubhale nansi film yakho iready. Indawo ze location uye uscout njani and kuba no behind the wardrobe yakho. So phaa kwiset mntakwethu siyancedisana kakhulu ngoba siyi-production encinci yabo uLeah akanokwazi ukwenza yonke into yabo so ndathi kandithetha nabo uba ndicela umntu okwazi udlala indima kuloo ndawo asincedise so into zee-locations siye siyicinge thina ngokokubhala uba sirhalela indawo enjani umzekelo phaa kwaRhadebe sahlala phantsi xa sibha sathi rhalela indawo ibungatyotyombe kanje laa look yabo siyazi uba Rhadebe uhlala phaa then xa sisizisa kwiset nakwi-actors zethu zizancedisa ukuba sifumane indawo because mna ndingwasethi nasishutele thina around andingwaphaa so abantu abazazi iindawo zaphaa ngoodaskizo ngabaphayana nee-actors eziphaya so kuloo nto siye siyidinge nje ndiyicele kubo so nakwi-costume ye-actors ndiye ndiyicele kubo uba ndirhalela unxibe kanje but andinayo mna bunayo ndicela uyihlanganise abushota khona usixelele sizozama sonke sibone uba okay kanayo isheti imfundisi masimzamele isheti emnyama basifuna isheti emnyama so zama ukuthi ngumsebenzi wethu sonke ke lo awujonga ngaliya awunamntu utheni usenzela sizenzela thina as a production because we're trying to do that but guys ifamily we're building a thing here yabo help us build yabo help us build Wow, this thing, and ishame inkulu. Into yoshuka mama ixhaphake production. Wena wakuyoyithatha uyoyifaka ezilalini. Remember kalo siveza nje imvelaphi kaLeah phaa ba okay uLeah uzebhayi nje yena ngwalapha so uLeah usuka phi Ezilalini kokwabo yeah so uhethwa ile girlfriend yakhe akanandawo ohlala ebhayi behlala kwi girlfriend so uzawuyaphi ekhaya makubuyele ekhaya Yeah. Ndine few questions before ndinikhulule ne and isifunda apha ebantwini ngokukhona abantu bethu abasithumelele i-questions abanazo zimbalwa kakhulu. Eyokuqala i-question yakhe lo mntu lona uthi are there any plans to take the show to a broader audience perhaps on TV or other platforms? Yeah, if an opportunity would come and ibe opportunity mna notaskizo esiyibona i-right for the future of the show. Remember, this is not all about us. There's omandisa aba-actor phaya. Yabo asizuthi kuba kuthiwa nansi 20 million sikoliwe sigrand siset mabayithathe lo show nobenze ntoni yabo. So nizama ukuthi ithuba lenoza elisilibonayo nathi ba si-safe with these people lesisebenza nabo into enabeza babeke endaweni ethile akho nto izawumosha show. Yeah, we can do that. But if kusavela izinto kanye kungavela izinto esiqonda asoneliseki we are happy where we are kuyibeka ku YouTube we just need the support yabantu bayixhase qha we still happy kakhulu futhi afika Anikazami mhlambe ke nifake ni proposal reason mhlambe Mzansi Magic kontontoni not yet remember kazandawo kaloku kudingeka izitandard ezithile so sisakhula nathi yabo funa sithi sisiya kwezandawo sibe siyazi ba yani sifit for laa nto leya siyiyelayo phaa akuzufana naku-YouTube whereby uzawuthi ubukela ishort ikhitshintshe ilight ibe mbi u-accept because this is YouTube yabo funa sithi siyapha nasi besiyazi uba okay izinto zethu esihlangene sizanento esiqonda uba si-ready for this yabo so asikazami anything for now. I think le ndithetha manje we're still happy where we are we just need to grow from there then sikase sikhule phaa siqonda sikhule nyhani phaya we can take it somewhere else. Yeah, Company xolo ayenzeki laa nto ikhampani ithi gqise isithi okay nansi ibudget yenu ndicela niqhubekeke ngale nto yenu okanye bafuna ilaa nto za ifilimu eseyiready already then bayithathe bayifake eTV-ni. Andikuvanga kakuhle. Ilaa nto ikhampani okanye iziponsors nexa zisiza ayenzeki laa nto uba zikunike ibudget yakho ne uba okay ungayishuta le film uzame ii-characters zakho uzame abantu abazokunceda ne-wardrobe and everything okanye bona bafuna umsebenzi osekhona already oseyipackage then bathatha ngowufaka eTV. Ezinto uthetha ngazo zimbini izinto ezinjengolu hlobo loba uthetha nge-grant ndicimba utsho ngalo yokuqala. Eyesibini it's when we commissioned by the channel yabo the channel like for instance if SABC wants to commission a Sugar Mama so they will give imali if it's 2 million they will say okay cool we're giving you 2 million for 26 episodes which means that 26 episode belongs to
SABC because it's commissioned by SABC. So whatever you use there, it's awunayo license. That's right. Awuna license. So but bona njeba sebeshutile bona bathi bayayifuna as it is, then ke ngoku i-licensing till ingoniqalayo ke ngoku. Oh, okay, Yes. loud and clear. Yes. The next question endifumanayo nayo it what's been the most challenging part of bringing Sugar Mama to life? It will have to be creating, you know creativity needs ingqondo and putting the whole production together. I think kunzima. I remember land we have to take actors from wherever they are, make sure they're on set, and when they're there kuyalanja ufuna ukuprovide yabo. So those things to manage the show, the show nje, because I think you're a challenge, it's not an easy thing. And remember, we're still a small production. Kunzwa noba singathi kazo sincedisa udlala indima ethile. Awunayo la vision, sinayo la ngqondo, sinayo basiyapha. Uzoda afuna kaloku mina for iskill sami ndiyabhatalela. Buthi manizothe yabo. So that means yonke into funeka sizenzele and bangumthwalo ke ngoku. Task izofuneka shoot, funeka edit, funeka enzele, funeka uliya, funeka bhala, funeka direct, funeka producer, funeka thini, funeka yabo. So iba ngumthwalo nzima, but ke sisawubambile lo mthwalo because siyabona basiyapha. Yeah, I think this is the last one from kwababantu sayithatha ngoku and then siphinde sibuyele ku. Uthi ke lona ke wokugqibela ke ngoku uthi what's next for you the Sugar Mama team after the success of the show currently current season? So I think what's next after this season? We have more seasons to come. As I said, this is Dorsipali said. So we still have more seasons to come, and we want to be better every season. That's what we're fighting for. But season 1, we am season 1. There's a lot of yabona okay bikusaqalwa nyana apho kwa isound yenziwe ngayithuke sound yecamera yabo kwabuya kuseason 2 kangathi kuzanyiwe kwathena one camera zambini ngoku. So that's what we're doing every season. Must be long improvement yabo. Until that's the only segment, but now this is a proper production. Wow. So there's still more seasons to come. Askabi na ndwethi sisezawuyeka anytime soon, Any highlights mhlawumbe since sanimqalile from 1 to 4? Highlights should be us getting the award from the YouTube. Okay. Yeah. Okay. Then another highlight, me as a producer of the show, being awarded by certificate is sales recognition as a producer for Sugar Mama. Wow. Yeah. So Eastern Cape Yonke. Yeah, Eastern Cape. There was that event being in Nelson Mandela Bay Theatre. So if filmmakers busy as a contributor to Eastern Cape film industry, as one of those with the team that I'm doing it with. Wow. Mhle kakhulu umsebenzi wenu wakutere ndinqonele The first 100 subscribers, that's a big thing. That's a big thing. That's a huge That's one. a really big thing. It's not easy at all. Wesukhula ku YouTube. Ayondawo yodlala. You prove it. you prove it, Mabudele. Yeah, because I always say basically one of the tasks is when we're reaching as in, I'm like, hey, this is a bit emotional for me because as I said, when I started this thing, there was Otta Fire and all that. So in a way, ndikla era yabo. Then when you check this guy's growth abebe nayo bona, then there's Ulia sayibona walentwana le. Then these guys are doing things, are doing numbers kakuhle, So later on uthixo devonini asekulibelanga now. Xesha lakho qabileli wena at that time bukhona icango amajita bukhona nawe someone ozayo. So inalo nje lonto ndenza maqondo wow at last I'm here now, because wonke lamajita ngokusendibukela kuwe. It's guys and not ngoba qala ndikhona yabo. Then bapusha to babe bakhulu kakhulu, then later on nolia ufikile kule ndawo 10 yakho ngoko tusaya phambili futhi. Yeah, wena Phanjile mhlambe what's next for you? Okay. Butwam okolomzuzu masiqale sithethe ngoSugar Mama lo. Isezawudlala iTV. Kuseza uact apha. Dingeka qhawuke emlenze. Ndifuna uactor qhawuke emlenze man. So kuseza uactwa. But ke okwangoku I'm trying to push music side. Yabo. Because zininzi izinto nokhotman zikosandla yabo. Come one step at a time, yabo. So ngoku ndiyabawula ulivezela cala music, yabo. And ndiuqale apho ndawuqala khona music because I started with
uthanda umculo ke phofu ndithi ndenza umculo ndaqala nge-acapella music ezawi so like the soil vibes kanje so ikhona i-album ezayo yabo enzoyikhupha but nizoyi-announce kwi-socials ezawi yabo Okay. so ndiyalifuna ulivezela calo yabo and also ndibulele ke ngoku nakuwo koorhulumane abanjengoDamliyane bayandikhulisa ke noDamsiyana kweli cala le-stand up comedy yabo ndibukela kubo so ngezinye izinto ezintsha ke nam endithi eyi ndiyaqala ke ukunyathela kule mihlaba yabo ya like ndifike nje ndinxibe impahla ndithethe nabantu ndiphethe imic bahleke because mna bendiqhela ubakhila nge-attire ndisangena estagini ndingekavula imlomo ndibethe isketch ndiphume ndigoduke but ngoku is another world yabo ngoku I'm flying ngeplanes ngoku funa nje imention loo nto flying ngeplane bengayazi ke uyakwazi uyipaka iplane emafini ihle nothenga egarage niphinde nikhwele so ndizama ukuthi laa nto bendisithi ungena kwam okanye usebenza kwami ngoku nezirhotmans Unintsi okuvulekayo. yeah which is ndiyayicela uThixo ke ayikhiphe loo nto leyo yeah but ke i-album iyeza wona Hotman ndizayi-announce ina 4 tracks imake i-album yantoni le i-hip hop i-pop intoni acapella music kha kusivise mani ke sive ba intoni uyiphetheyo nje that thing kaloku kuyafuneka ubeke umuntu ozothi lo kuya yeah yanibambanisa liya uyibetha kamnandi ibetha kamandi yazi nethanda is like isuphu ngiyibona yimana nobubetha masimba kodwa ndiyakuva umcilo uyasinika uvimbi uphipa ibhit iyabhimba wena no ngizamile Bese curious ke uyibhalisisa njani umsebenzi ungaka manje like ubusy ngomculo kwecala ube busy acting ngabe ube busy drama ngabe ube busy dancing how do you find time kuzo zonke izanto ukwazi uzibalancisa okay ezinto wena mkhulu wazizinto ezikhoyo ezikum ngaphakathi yabo izikits bezinceda ke mna ngoba ndiveza yonke into yami ubunocheck apha ku page yami zodibana nami ndizenze ngathi ndichaza indaba dibane nami ndijive so I was trying to ukuyiveza yonke lento nayo then ke I had a conversation no Taskies or Taskies no zama uyipackage into yakho masiyazi ngoku le season sifuna ntoni ngawo that's why I can focus kwinto ye acting ngoku yabona acting ngoku indibeke ku platform yoba ndingawukhupha umculo wami okay ngenxa yexesha make sivale ngolihlobo ke Liya sicela into ba abanye abantu nomnqweno kwenza lento uyenzayo ungabacebisa thini mhlambe uyivulile naye i-YouTube channel yakhe kodwa ke ufuna ubhale zakhe izistory mhlambe ngathini message onomnika yona mhlambe lo muntu lowo I think okokuqala mna kwathi obvious you must be talented in whatever ufuna uyenza yabo then consistency unyamezela kuzibalula uzaba ne-VA1 njalo but if into yakho igrand and ugxoke izawuchaza izayifumana xa sehambeni kwexesha izayifumana xa ngathi ngosasiqala ukama zasimqala athi gqisebukelo kangaka nosaqala kancinci but sabona okay ingathi yezi inkxaso lese sinayo ngoku so kuyiqala nje into yakho ubugood akhonto inongenzeki xa ugood yabo abantu bayithanda and abantu baninzi eSouth Africa you definitely have your own people abazokusupport there's people abayithandayo lento ucinga ufuna uyenza trust noba yindoni bakhona abantu abazayilandela noba sikhona thina sayibhoxe ayikho bhangonza le but bakhona abazayilandela udinga nje abo bazayilandela xa wena there is one big challenge ndiyayazi ethanda ukwenzeka but not a1 kodwa kwi-production like yonke i-film production ikhona bakhona ezinye challenges ezinkulu mhlawumbe ngeyiphi le imali vela kuwe xa nebhizi neshuta nisenzayo no kanye naxa senigqibile ushuta nje apha nje kushuka mama ikhona le imali vela I think for now ngakuba sishutela elokishini yabo and ke ngoku landa shutela kayo yethu si-own i-business iyaqhubeka normal taxi iyagqitha umuntu uyagqitha abantu bayalwa yabo I think zizo challenges enjalo engiqombeni ngaphuma nazo yabo zifani ke kum because sisashuta sina and action
ngithenye ibaleke yeah phantshile foni yabo ekhati so yeah these are challenges disturb but ke siyanyamezela mntakwethu yeah Okay masivale ngolhlobo niyaphi ngomso nithini kwaye ke nifumane kaphi abantu xa befuna unifuna mhlambe umuntu uzawuthi kanti before nami ndikwazi bashonga lento enza ingxoxo yes ngiyabhuti ufuna ukujonga uthetha lento so ke mntakwethu ndiyijonge fast apha ke Leya boy yeah ufuna ukujonga ngoku ethina lento so semlanjeni eliya sine comedy tour esiyenzileyo World Funny Weight Championship Comedy Tour so siyasa decide by now make sibe netho man ke sijikeleza indawo ezithile because nabantu esiqondo bayafuna usibona basive yabo so saqala ke apha eCape Town nje mangomso sabapha 6 kaMarch homecoming center sabe siphayana ke then we have more dates ezizayo ngaletho yethu 25 April sise Tropical Nights Wild Coast Sun kulamacala seBizana ke Bizana then nge2 kaMay sibe seBed Center Durban 23 kaMay sibe se andikhomhle khumshin ke kodwa ithi steak ke nondondondon Okay. Mall of Africa Joburg then Queenstown nge6 kaJune Queen's Casino 13 June sivale ke eGqeberha Opera House so yasinelo comedy tour mntakwethu yiyo le isibeka apha namhlanje eCape Town sizokwenza yona simuvele nje kwezinye idate ngoba nabaququzeleli baletho abaququzeleli balento ngaba ubabona ile team ibona apha ngokwa siyasiya abayibone abanye abantu siyasiya nqaba siyama ke noma ndisijebe sitsho basizama umsondeza apha ku stand up comedy ngaye afumana unyawo lakho ku stand up comedy then sibe notaskizo kwecala le production nje asibambele into zethu mele agency so yeah you say ngabo ke abantu behind yonke lento le ngenxa yexesha mabudere bekumnandi manje uncokola nani but ke zininzi imibuzo yethu isemininzi iselidodlo qha ke sonqana unibambezela ngoko mhlambe xa abantu xa befuna mhlambe xa befuna ukuthetha nawe mhlambe ufuna ukubhukisha kwenye event yakho because zininzi into ozenzayo ungakufumaneka phi mnakwethu ku every socials dinguliya nqaba xa ufika phaya nikhona inamba ke ebekweyo pha uthethe nala number uthetha noLiya uqibile uthetha noLiya so there's a contact for babandfonele yeah everything is there just search socials Liya Nqaba you are TikTok uyaphi there's Liya Nqaba then there's a contact that you contact uLiya Nqaba kuyo yonke into ke ezayiva phayana usakasta for uSugar Mama sikhasta oko mntakwethu because remember story siyabhala we can't stick it into one asizostika ku Rhadebe ohlale sithi hey Liya boy yabo siyafuna ngenyime uRhadebe akathi hey Zandile yabo that means sizodinga uZandile right so sikhasta oko mntakwethu but ke according to bhala kwethu depend basibhale ndoni sidinga abantu so asinayo lana basithi siyakhasta nje yabo if sibhalile yeah anytime yes asikhasta anytime but if sibhalile siqonda sinida this correct siyasikhangela bana nosidlalela le khaya niya poster kanye nenza njani niye nikhangele nibhali poster kanye akwangoku ndiyazoyika ezazinto because as I say asikabe production iqinileyo sisazama uzikhulisa kwathina so siyoyika la challenge ozibekela pressure balekeza auto show yeah siyakhasta now we have this pressure one man tempo yes so cast yabo so what we do siyakhasta kona siyakhangela but nokusizama igcina apha kuthi kakuhle bayikuse khona umjito casting ndondoni yethu but pakuthi slice I need this correct do you have a jang around then if ke ngasifumani thina we can go and say hi guys sikhangela umuntu onje but for us sene lucky ke but bakhona ke abazicelelayo shem sisijonge nakubo ke ngla database yabantu bazicelayo ba okay sisi yakumloso textile usekhona disekhona we have this character for you so yeah every now and then siyazifumana za my effort and khona umjito beqobo ngithumelela ngento yakhe ngona hey phone profile engaka unozo actor ngento ka YouTube hey zasibida awufuna imali sasibona sesinamatyala hey profile le ndoda is serious i-theaters kwalapha i-TV shows akwazidlala zikwalapha I'm like hey mzansi this is YouTube afford sisazama fondini ka umeqa yeah wazezo wesabathumela kodwa bakho right abantu abane experience enjani right lokho ile pressure ndiyo ikayiba usuka phi yabo uphele noni uzamzale ngokunendo uzawufika nalanto kaloku ndiba kaloku ndishutana Netflix lo le yakho namanzi apha tell camera ikekele kwenza asifuneze wesisakhula manje ndiyavuye ba ndiyasebenzisana no slice ndiyeke izola utapha nje lena ufumaneka njani
Uba usearchile pha uPhanjile Mandisi Machaya baninzi ko Phanjile musu no ndibone baninzi oPhanjile and bane profile picture yami but ke uzambona ondimi yabo uzongena pha so it's Phanjile Mandisi Machaya then pha ikhona inamba apho nibetha khona so uzobetha pha iphendula inamba unikwe details how to get hold of me then ngoko sincokole so ikhona la number pha so ku Facebook Phanjile Mandisi Machaya neyami account yohlula lula if umuntu fake uba nguLiya one followers ezininzi nguLiya khangela nje ezininzi kakhulu no because ichonga kwenyalo enye ine profile picture yami so gqiba xa ngena pha ku pictures hayi ine pictures zami noSibu bra zonke ze izi pictures zethu zoSibu nje eza captured moments qoma lebona izaba ndimi ngomso azifans and bazawuthatha ne-bookings zakho hayi izawubonakala lapha stage kaloku uzawuthatha i-deposit bathatha i-deposit akaveli uhamba ukhangelwa ke okanye afuna no amantombi ibakhona ngawo kaloku indlela apho uzakuvana uba sincokole mina nawe hey but usukati is game okay masenibulele emabudeli ke sibulela kakhulu ithuba nisiphelona namhlanje nithi nisikele kwelixesha leni lixakekileyo siyalibulela kakhulu asiyozeleli lonto le siyalibulela kakhulu lithuba nisiphelona inkosi mabudeli Never end, it's inspirational, yeah, educational, conversational.